hujan di luar. Harap-harap tidak banjir lagi. Karena ini ubi kuning dari Sandakan. Kita kasih mandi ini dulu. Tinggal sedikit kok ini. Campurkan gula satu, dua, tiga, empat, lima sudu makan. Rendang tadi itu sagu putih, so saya kasih color dia warna merah supaya dia cantik. Cantik kan? Oke, masak untuk masukkan sagu merah. Dengan api yang perlahan. Nah, cantiknya sagu merah. Sagu merah dan ubi kuning. Cantik. Saya habis sejak tadi sebab saya pikir sedikit mau masak lagi. Karena kalau selalu supaya dia tidak melekat. Sudah masak bubur merah. Dia merah-merah ya. Ubi kuning campur sagu merah campur gula. Sedapnya. Wah, sedapnya. Cobalah.